Bueno, pues expresar una queja. Esto es un relato el que he puesto en esta antología. Es un relato de mala uva, de mala leche. Yo no soy una persona especialmente vinculada a la naturaleza, me parece un entorno hostil. Y sin embargo, me da mucha rabia cuando la gente destruye un entorno en el que yo, insisto, no suelo estar, no suelo ir a la naturaleza. Me da mucha rabia sobre todo porque lo hacen por un interés que está muy lejos de ser interés global, interés para todo el mundo, es sencillamente para llenarse los bolsillos. Cuando uno ve los campos estos cubiertos de plástico, con calabacines, tomates, cosas estas que no tienen sabor, al final esto no contribuye ni siquiera a medio plazo al bienestar de la población, contribuye a llenarles los bolsillos a 4 o 5, no son muchos más. Y el pequeño relato, son apenas 3 puntos de vista sobre el mismo fenómeno, al final pues se cierra mostrando la cara que tienen la cara del rostro, no la cara en sentido figurado, la cara, la mirada agachada, cuando se cruzan con sus convecinos, a los que han arruinado, a los que les han prácticamente expulsado de su pueblo. Se está despoblando muchas partes de la España rural, porque todos estos proyectos, muchos de ellos con la crisis, se han ido a garete después de una inversión gigantesca, y al final bueno, se han regado campos de golf, y en el pueblo de al lado sigue viniendo un camión cisterna a repartir bidones de agua. Y esto, yo que no soy especialmente reivindicativo con la naturaleza ni con el campo, sí que es verdad que últimamente me siento muy, no implicado, pero sí abatido a veces, que cuando en las noticias vemos a esta gente que se está saliendo de rositas después de haber hecho un enorme daño a su pueblo, a su país, y supongo que también a la naturaleza, pero insisto que eso es otro universo para mí. La naturaleza es una cosa a la que tendré que adaptarme con la edad. Pues nada, que os guste el relato.